Mandok hata di pergantian tahun manang malam tahun baru. Mauliate ma parjolo dipasahat rohanta tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala denggan ni basana dohot asi ni rohana, na tongtong mandongani hita saluhutna. Gabe boi hita taripar tu taon na imbaru on, manalpuhon taon na buruk i. Sai anggiat ma tutu di bagasan taon na imbaru on, tongtong pangaramotion ni Tuhan na mandongani hita di ganup pargulumiton ni ngolunta. Dirajumi roha tutu, ndang tagamus adong na hurang lobi di angka pangalaho dohot pangkuling niba maradophon hamu na hinaholongan. I ma di ompung niba, di natoras niba, di halak angkang niba, dohot sude hita na di bagas on. Dibahen i, salpuhon hamu ma i sude sian bagas ni rohamuna, unang gabe i mangambati parsaoranta tu joloan ni ari on. Sai anggiat ma tutu taon na imbaru gabe taon las ni roha, taon panjaloon pasupasu, jala taon dalanta rap mamuji pasangaphon Tuhanta i. Antong, asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, demban do napuran, niatup ni boru raja. Molo adong angka pangalaho na lobi hurang di taon na salpu, talupahon ma i sian bagasan roha. Binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan. Manumpak ma antong Amanta Debata Mulajadi, sai ditambai ma di hita denggan ni parngoluan. Mauliate.